Ковид жаң туран аандойдуну бартнаймаата, бу көбен тахса турар жаңга улахан жон, ону таһынан кыра олар хаптарылара ортук улаханы белетинер. Гырыны утары тыллар мерелерді туһу бапроха вир бастыкыннан турар. Туму курдук жаян кирер ковид жаңа киһиэхэ өркөмгө олохсуйан, көбен тахсын сөптөөгүн, онон карыстанар мерелери күүскө тутуһуу эре жаң тарханыытын аччатын сөптөөгүн өйдүөх тустаахпыт. Маннык түберте ортук киһи симптома суохараари ыалдьыбытын сэрэйбэкке, дьиэттэн дьиэҕэ ыалдьыттааһыныгар тахсар көстүү ортук белиэтинер. Ыарыһах киһи кэпсэтэр кэмигэр, эбэтэр сөтөллөрүгэр, ытырдарыгар, салгынынан ыары микробтарыныһар. Ону доруобай киһиэҕириийэн бу ыарыга сутуллар. Онон маскабыт, уанна 6 дистанциятын тутуһарбыт, ыарыга сыстыыттан хааччахтыырын өйдүөх тустаахпыт. Ковид жаң ыары биллиитэ. Көмекинен киирен сөп, көмейин ылжар, ону таһынан температуран таксыыта, кураанах сөтөл, диарея, сылаабайдааһын, эцааһын аһыллыыта, тоҥуу, титирээһин, амтаны сыты сүтэрии. Уонекке 14 хунугунан хэтте 15 бырыһыаныарыһах бу ковид жаңы чапчыкетек аһардыныахтарын чэпэбит. Бэйэҕитин харыстаның, ыалдьыбаң, доруобай сылдьың этэҥҥэ буол.